Da'yietv Hungh Douh 500, wuov pin sou oc, 500. Zaang yiem naaiv ga'ndiev naaiv. Saa^lo^morn leih Tin-Hungh, 11 zaang. Liuz da'yietv yiemc, Saa^lo^morn hnamv haic ganh fingx mienh nyei sieqv camv haic. Cuotv liuz Faalo Hungh nyei sieqv, ninh longc Mo^apc Mienh, Aamon Mienh, E^ndom Mienh, Saidorn Mienh caux Hitv^tai Mienh nyei sieqv. Naaiv se Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Maiv dungx caux naaiv deix Janx dorng jaa, yaac maiv dungx bun ninh mbuo caux meih mbuo dorng jaa, weic zuqc ninh mbuo zungv oix baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh. Mv baac Saa^lo^morn za'gengh hnamv duqv nyouh haic naaiv deix sieqv. Da'faam yiemc. Ninh longc 700 dauh hungh sieqv zoux auv, yaac maaih 300 dauh jaav-zeih auv. Ninh nyei auv yaac baeng ninh nyei hnyouv mingh gan bung. Da'feix yiemc. Saa^lo^morn hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc ninh nyei auv mbuo baeng ninh nyei hnyouv mingh gan nyiec nyei zienh. Ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, longc nzengc hnyouv gan nor. Da'hmz yiemc. Saa^lo^morn gan Saidorn Mienh nyei Aa^taa^lotv zienh nyeiz, yaac gan Aamon Mienh gamh nziev haic nyei Molekv zienh. Da'luoqc yiemc. Hnangv naaic ziux Ziouv mangc Saa^lo^morn zoux orqv haic nyei sic, ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv, hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, gan nor. Da'cietv yiemc. Yiem Ye^lu^saa^lem dong bung maengx nyei mbong-gu'nguaaic, Saa^lo^morn zoux norm hlang nyei dorngx zaangc Mo^apc Mienh nyei gamh nziev haic nyei Ken^motv Zienh caux Aamon Mienh nyei gamh nziev haic nyei Molekv Zienh. Da'betv yiemc. Ninh aengx fih hnangv nyei zoux weic bun ninh nyei yietc zungv ganh fingx Auv haih buov hung fongc horc ga'naaiv ziec ninh mbuo nyei zienh. Ziouv qiex jiez haic Saa^lo^morn, weic zuqc Saa^lo^morn nyei hnyouv leih Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh hinc cuotv bun ninh buatc i nzunc nyei Tin-Hungh. Maiv gunv Ziouv hatc Saa^lo^morn maiv dungx gan nyiec nyei zienh. Ninh maiv ei Ziouv hatc nyei waac zoux. Weic naaiv Ziouv gorngv mbuox Saa^lo^morn, Laaix meih hnangv naaiv nor, hnamv meih yaac maiv ei jienv yie laengz nyei ngaengc waac caux yie hatc nyei leiz-latc, yie zungv oix zorqv meih nyei guoqv betv mingh jiu bun dauh meih nyei jien. Mv baac weic meih nyei die, Ndaawitv, yiem meih ziangh jienv nyei ziangh hoc yie maiv ngaengc zoux zuov meih nyei dorn zoux hungh nyei ziangh hoc yie cingx betv cuotv. Mv baac yie maiv zorqv ziangh norm guoqv betv cuotv weic yie nyei bou, Ndaawitv, yaac weic yie ginv daaih nyei zingh, Ye^lu^saa^lem. Yie ziouc liouh yietc fingx bun meih nyei dorn. Saa^lo^morn nyei win-wangv. Ziouv bun dauh E^ndom Mienh, se E^ndom Hungh nyei yietc dauh fun-faqv, mbuox heuc Haa^ndatc, zoux Saa^lo^morn nyei win-wangv. Zinh ndaangc Ndaawitv yiem E^ndom mborqv jaax domh baeng-bieiv, Yo^aapc faaux mingh biopv zuqc daix daic nyei mienh wuov zanc, ninh yaac daix nzengc E^ndom nyei yietc zungv m'jangc dorn. Yo^aapc caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem naaic juqv hlaax nyieqc zuov taux ninh mbuo daix nzengc E^ndom Mienh nyei yietc zungv m'jangc dorn. 7 yiemc. Wuov zanc Haa^ndatc corc faix nyei. Ninh caux deix E^ndom Mienh se ninh nyei die nyei jien biaux mingh yiem I^yipv Deic-Bung. 18 yiemc. Ninh mbuo yiem Min^ndien cuotv jauv mingh taux Baalaan. Yiem Baalaan ninh mbuo aengx dorh deix mienh mingh taux I^yipv, mingh lorz I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh. Hungh diex bun biauv caux lingc caux lingc deic aengx juangc nyanc hopv bun Haa^ndatc. Haa^ndatc, 19 yiemc, Haa^ndatc horpc Faalo nyei hnyouv haic. Faalo ziouc gorngv zorqv ninh ganh nyei auv nyei zueiz, o, nziex, se Taa^mbi^natv Hungh, Netv Hungh maac nyei nziex bun Haa^ndatc longc zoux auv. 20. To^mbi^natv nyei nziex yungz dauh dorn bun Haa^ndatc. Naaiv dauh dorn nyei mbuox heuc Ge^nu^mbatc. Taa^mbi^natv bun Ge^u^mbetc yiem Faalo nyei hungh dinc guangc nyorx. Ninh ziouc caux Faalo ganh nyei dorn yiem wuov. 21 yiemc. Yiem gau, I^yipv Deic-Bung Haa^ndatc haiz gorngv Ndaawitv guei seix mi'aqv. Domh baeng-bieiv Yo^aapc yaac daic mi'aqv. Haa^ndatc ziouc gorngv mbuox Faalo, Tov bun yie mingh aqv, bun yie duqv nzuonx yie ganh nyei guoqv. 22. Faalo naaic gaax, Meih caux yie yiem naaiv meih caa haaix nyungc cingx daaih ih zanc oix nzuonx meih ganh nyei deic-bung? Haa^ndatc dau, Maiv caa haaix nyungc, mv baac tov meih bun yie zuonx. 23. Tin-Hungh aengx bun dauh mienh, se E^li^yaa^ndaa nyei dorn, Leson, zoux Saa^lo^morn nyei win-wangv zinh ndaangc Laasum biaux ninh nyei ziouv, So^mbaa nyei hungh, Haa^ndatc Ese. 24. Ndaawitv mborqv baaic daix nzengc So^mbaa Mienh wuov zanc, Leson ziouc yuoqc duqv guanh mienh faanv deic-bung. Ninh ganh zoux bieiv naaiv guanh mienh mingh Ndaa^maa^gatc Zingh. Yiem naaic liepc ninh zoux hungh. Yiem Saa^lo^morn ziangh hoc ziangh jienv nyei hnoi-nyieqc, Leson zoux I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv ceux lunc deic-bung hnangv Haa^ndatc nor. Laaso zoux hungh gunv Si^sie Deic-Bung yaac nzorng I^saa^laa^en Mienh nzaangc jieqv. Ziouv caux Ye^lo^mbaa^am laengz waac. Aengx maaih Ne^mbetc nyei dorn, Yo^lo^mbo^am, ngaengc Saa^lo^morn. Ye^lo^mbaa^am zoux Saa^lo^morn nyei jien se yiem Se^le^ndaa daaih nyei E^faa^im Mienh. Ninh nyei maa se auv-guaav, mbuox heuc Se^lu^waa. Yiem naaic mingh gorngv Ye^lo^mbo^am hnangv haaix nor ngaengc Tin-Hungh nyei jauv-louc, Saa^lo^morn zorc Mitv^lo yaac zorc ninh nyei die, Ndaawitv nyei zingh, se zorc zingh laatc tong nyei dorngx. Ye^lo^mbo^am se maaih banh zeic nyei mienh. Saa^lo^morn buatc naaiv dauh hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn, Saa^lo^morn ziouc paaiv ninh gunv aapv zoux gong. Yosepv nyei zeiv-fun nyei yietc zungv gong-mienh. 29. Maaih hnoi Ye^lo^mbo^am yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh yiem Silo nyei douc waac mienh, Aa^hun^yaa, yiem jauv zaangc buangh zuqc ninh. Aa^hun^yaa zuqv jienv siang-lui. Ninh mbuo i dauh yiem wuov naah lengh nyei dorngx. 30. Aa^hun^yaa zorqv ninh ganh zuqv jienv nyei lui-houx betv zoux 12 kuaaiv. 31. Ninh ziouc gorngv mbuox Ye^lo^mbaa^am, Gunv zorqv 10 kuaaiv mingh weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, gorngv, Yie oix zorqv yiem Saa^lo^morn nyei buoz-ndiev nyei guoqv betv cuotv mingh yaac bun 10 fingx mienh. 32. Mv baac weic yie nyei bou, Ndaawitv, yaac weic yie yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx ginv naaiv norm Ye^lu^saa^lem Zingh, yie liouh yietc fingx bun Saa^lo^morn gunv. 33. Yie hnangv naaiv zoux weic zuqc ninh guangc yie mingh zaangc Sai^ndorn Mienh nyei An^taa^lotv Zienh nyeiz caux Mo^apc Mienh nyei Ken^motv Zienh caux Aamon Mienh nyei Mo^lekv Zienh. Ninh maiv yangh yie nyei doz-leiz ei. Yie mangc ninh yaac zoux maiv horpc, maiv gan yie nyei lingc caux leiz-latc hnangv ninh nyei die, Ndaawitv nor. 34. Mv baac yie maiv zorqv zuangx guoqv yiem Saa^lo^morn nyei buoz-ndiev cuotv. Yie weic yie ginv daaih nyei bou, Ndaawitv, gan longx yie nyei lingc caux leiz-latc bun Saa^lo^morn ziangh seix duqv gunv. 35. Yie oix zorqv guoqv yiem ninh nyei dorn nyei buoz-ndiev cuotv yaac zorqv 10 fingx jiu bun meih. 36. Yie oix jiu yietc fingx bun ninh nyei dorn weic bun yie nyei bou, Ndaawitv, zanc-zanc maaih zeiv-fun yiem yie ginv daaih weic liepc yie nyei mengh naaiv norm Ye^lu^saa^lem Zingh. 37. Ye^lo^mbaa^am aac, yie bun meih sueih eix gunv taux haaix yaac liepc meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. 38. Se gorngv meih muangx yie hatc meih nyei yietc zungv waac, yaac yangh yie nyei doz-leiz, gan yie nyei lingc caux leiz-latc, ziouc ei yie mangc zoux duqv horpc hnangv yie nyei bou, Ndaawitv, zoux nor, yie oix caux meih yiem, yie ziouc liepc buonv meih nyei hungh douh hnangv yie liepc Ndaawitv nyei nor, yaac zorqv I^saa^laa^en jiu bun meih. 39 yiemc. Laaix Saa^lo^morn nyei zuiz yie oix bun Ndaawitv nyei zeiv-fun zuqc dingc zuiz, mv baac maiv zeiz yietc liuz. 40. Saa^lo^morn lorz qangx daix Ye^lo^mbo^am, mv baac Ye^lo^mbo^am biaux mingh I^yipv. Taux I^yipv nyei Si^setv Hungh yiem naaic taux Saa^lo^morn daic mingh nzaangc jieqv. Saa^lo^morn guei seix beiv nyeic hungh zunh doic douh. Da'9 zaang 29 yiemc, 31 zaang. Cuotv 41 cuotv liuz naaiv deix sic, Saa^lo^morn zoux nyei yietc zungv caux ninh nyei cong-mengh waac fiev jienv Saa^lo^morn nyei hungh douh daan. 42. Saa^lo^morn yiem Ye^lu^saa^lem gunv I^saa^laa^en Mienh 40 hnyangx. 43. Saa^lo^morn guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv ninh nyei die, Ndaawitv, nyei zingh. Ninh nyei dorn, Se^ho^mbo^am, nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.